Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mara a taga-probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, saandak a kaykayat dagiti dadakkelko gapu ta nakapuy kano ti ulok iti pagadalan. Ket daytoy ti gapuna a nakiasawaak a nasapa." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mara ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Tangay nakapuy met laeng ti utekmo iti pagadalan, saankan nga agtuloy iti kolehio. Dagiti lattan kakabsatmo ti agadal. Tulongannakami ken ni tatangmo iti talon. Wen a, nanang, no kasta ti kunayo. Ngem no mabalin koma, kayatko met ti makaadal. Ay, agsaysayangka laeng iti kuarta. Agtrabahoka lattan iti talon. Makatulongka pay kadakami ken ni tatangmo. Sige, nanang, no kasta ti kunayo. Mabayag kadi pay a makalutoka? Nagbayag la ketdin nga aggargaro daytoy a tao. Maladawakton iti umuna a klasek. Mabiiten daytoy, Manong Paulo. Itay pay nga ibagbagam a mabiit. Agingga ita, dika pay nakaluto. Pasensiakan. Mara, naplantiam kadin ti uniformko? Isarunokto pay laeng nga aramiden, Manang Vanessa. Inunak ngamin ti nagluto. Ha? Awan pay serbim nga adda ditoy balay. Darasem ngamin ti aggunay a, maladawkamin gapu kenka. Wen, Manang, pasensiakayon. Nagbayagkan aya a simmaruno ditoy uma? Ania pay ngay ti matrabaho no kastaka a kanayon? Adu pay ngamin ti inaramidko, nanang. Trabahok met amin idiay balay. Pulos met a didak tulongan da manang ken manong. Ket ania ngay ngarud, dika nagreklamo. Ta no nalaingka koma met iti pagadalan, di agadalka koma. Isu nga anusam no ania dagiti trabahom ita. Ta no makaadalto dagiti kakabsatmo, pakairanudamto met laeng ita. Wen a, ngem kasanoak met, nanang? Ania met ti agur-uray a naimbag a gasat para kaniak no ditoyak lattan away? Mangnamnamaakto lattan kadagiti kakabsatko. Nagadu pay la a saom. Tulongannak ketdin nga aggaik, ket nabaran ti darang ti inay. Malemen, Mara. Ngem malabsanka pay laeng nga agagaik ditoy kamaisanyo. Saanka kadi pay nga agawid? Sika met gayam, Manong Mac. Madamdamanton nga agawidak. Maymayat ngamin ti aggaik no kastoy a malemen, ta presko. Agmaymaysaka kadi? Kaduak itay ni nanangko, ngem immunan a nagawid ta agluto iti pangrabianmi. Ah, madamagko laeng. Apay a saanka met nga agadal, ket agad-adal met dagiti dua a kakabsatmo? Saandak a kayat a pagadalen, ta nakapsut kano ti ulok. Kasta kadi? Ala, tulongankan nga aggaik, ading. Ha? Ta kayatko pay ti makiis-istoria kenka. Agawidakton inton agawidka, ta agkuyogtan nga agawid. Oh, sika met gayam, Manong Mac. Adda kadi ibagam? Ah, umaykayo ikkan iti pangramananyo ditoy nakalapak nga ikan. Ah, kasta kadi? Umunegka, a. Ken agtugawka. Ken amano kayatmo ti agkape? Ay, ala man ngarud, adingko. Ah, ayan gayam da tatang ken nanangmo? Ni nanang, nakitienda. Ket ni tatang, nasapa a napan idiay talon. Sumarunoak inton madamdama no makadalusak ditoy balay. Ay, nasayaat met. Adda ngamin kayatko nga ibaga kenka, ading. Ania kadi dayta? Sapay koma, ta dika agunget iti daytoy nga ibagak. Mabalin kadi ti agdaton kenka? Ha? No la ketdi ta sungbatannak, ikasarka a dagus, ket agbalinka a reyna iti pagtaengak. Saan a kasla ditoy balayyo a pinagbalindaka metten a katulong. Alan a, umannugotka koma, ading. Panunotek pay a naimbag. Limak met diay naggapu ditoy balay, anak. Wen, Tatang. Agar-arem kadi kenka? Wen, Tatang. No siak ti sika, sungbatamon. Nasingpet ni Mac. Uray adayo nga inauna ngem sika. Adda masakbayam kenkuana, ta nalawa ti dagana. Ken maitedna ti masapsapulmo. Nangruna, ket saannaka a kayat a pagadalen ti inam. Imbag pay kadakayo ta nasingpetkayo kaniak, Tatang. Ngem ni Nanang, nauyong kaniak. Nakullaapan laeng ti panunot ti inam. Gapu ta nalaing dagiti kakabsatmo iti pagadalan. Ngem sika, saan. Ngem no para kaniak, sika ti kasingpetan nga anakko. Dayta ti gapuna nga aramidendak metten a katulong. Ay, maasianak ngarud kenka. Isu a no mabalin, ni Mac ti pakiasawaam. Ta sigurado, mayatto ti kasasaadmo kenkuana. Ngem no saanmo a kayat, saanka a piliten. Saan a bale, ta sikanto ti agtawid kadagiti talon ken uma a mapanawanmi. Ammok nga agmaymaysaka manen ditoy uma. Isu nga inggagarak ti lumabas ditoy. Ta kayatka a tulongan, ken kayatko a damagen no umannugotkan iti ibagbagak. Kua, kasano no saan a kayat ni Nanang a makiasawaak? Awanton ti katulonganna idiay balay. Awan met ngarud ammo a trabaho dagiti kakabsatko. Addakan iti husto nga edad, Mara. Ket bay-am met nga agtrabaho dagiti kakabsatmo a. Saan a diay mangnamnama la kenka ti ar-aramidenda. Sige ngarud. Umannugotakon iti ibagbagam. Ha? Ay na, nasayaat ngarud no kasta. Ala, ibagam kada Nanang ken Tatangmo, ta dumanonkamin. Ta pagsasaritaantayon ti kallaysata. Nagawan ket nga utangmon a naimbag a nakem. Kayatmo ti makaliklik iti trabaho, isu a kayatmon ti makiasawa. Saan met nga iti kasta, Nanang. Ken maysa, masapul a masursuro dagiti kakabsatko ti agtrabaho. Ken anakdak met, Nanang. Saandak nga inyanak tapno pagbalinendak laeng a katulongyo. Ay, bastoska nga inanak! Sungba-sungbatannak itan. Husto ti anakmo. Saanak laeng agtagtagari ta diak kayat ti riri. Ngem no saanmo a kayat a pagadalen ni Mara, bay-am nga agdesision para iti bagina. Palubosam a makiasawa no isu ti kayatna. Bay-am dagiti dadduma nga annakmo. Ta isudan ti aglaba ken agluto iti kanenda. Sige, palubosanka a makiasawa. Ngem saankan a dumap-aw ditoy balay. Saankan a kayat a makita. Laksidenkan nga anak ta nasukirka. Nalpasen ti kallaysata, ket talaga a saan a dimmar-ay ni Nanang. Ni Tatang laeng ti immay. Bay-am latta ni Nanangmo. Dumtengto met laeng ti panawen a maawatannaka. Sapay koma ta malawlawagan met ti panunot ni Nanang. Uray pupuotam ti kunak, maawatannakanto met laeng ni Nanangmo. Kumustakayon, Tatang? Mailiwak kadakayo. Ngem saanko met a mabalin ti mapan idiay balay. Uray siak, anakko. Ay na, mailiwak met kenka. Isu a siakon ti immay ditoy balayyo. Ken kailiwko metten dagiti lutom. Ditoykayon a mangaldaw, Tatang. Adda nakalapan ti asawak. Ipaksiwko. Ta daydiay ti pangaldawantayo. Ay na, nagsayaaten. Sige. Ditoyakon a mangaldaw. Ay, ket kumustakayo met nga iti asawam? Nasingpet kadi met laeng? Saanak nga agbabawi a nakiasawa kenkuana, Tatang. Saannak a kayat a pagtrabahuen iti uma. Kabaelanna kano ti mangtangdan iti agtrabaho iti uma. Trabaho laeng iti uneg ti balay ti trabahok. Husto ti kunak idi a nasayaatto ti biagmo no ni Mac ti pakiasawaam. Ket, kumusta met da Nanang ken dagiti kakabsatko? Ay, daydiay, saanda nga agkikinnaawatan, ket isuda met la ti agbibinnugkaw a. Ngem pumanpanawak no kasdiay nga adda saanda a pagkikinnaawatan. Nasayaat ta nagawidkan, Mac. Adda kadi ibaga ti napintas nga asawak? Masikogakon. Ha? Agpayso? Ay na, pinaragsaknak iti dayta nga impadamagmo. Kamaudiananna, maysaakton nga ama. Kayatko koma met nga ipakaammo kada Nanang ken Tatang. Ngem agingga ita, nasakit pay laeng ti nakem ni Nanang kaniak. Saanka ngarud nga agliday a. Amangan no ania ti mapasamak iti in-inawam. No kayatmo, kaduaanka. Mapanta idiay balayyo, ta ipakaammota a masikogkan. Bareng maragsakan ni nanangmo a maaddaanton iti apo, ket mapakawannaka. Sige man ngarud, Mac. Ket agyamanak kenka iti kinasingpetmo nga asawa. Gapu ta nasingpetka met nga asawak. O sige ngarud, ditoyka pay laeng. Ta innak man mangkita iti mabalinta nga isangpet idiay balayyo. Asino ti nagkuna a mabalinmon ti agawid ditoy balay? Nanang, mailiwak unayen kadakayo. Ken kayatko laeng nga ipakaammo a masikogakon. Addanton apoyo. Awan bibiangko. Awan anakko a sukir. Ita ta masikogkan, mapadasam met ti maaddaanto iti anak a mangsukir kenka. Nanang, kaanodak kadi a mapakawan? Saankanto a mapakawan. Isu a saanmon a namnamaen a dumteng dayta. Ala, ayabamon ti asawam ta agawidkayon. Ken saankayonton nga agpakpakita kaniak. Sadutka nga inanak! Talaga a natangken ti puso ni Nanang, Tatang. Talaga a saannak a mapakawan. Bay-am lattan ni nanangmo. Saan a bale, ta addaak met a makaaw-awat kenka. Bay-amon diay inam, ta makaamiristo met laeng. Nasakit la ti nakemna, ta awankan nga ibabaonna. Urayek a mapasamak dayta, Tatang. Inton maipasngayko ti umuna nga apoyo, agawidakto manen, bareng maay-ayo no makitana ti apokona. Ay, ket wen a, anakko. Awan papananna no di maay-ayonto met laeng ni nanangyo. Oh, kitaem ti anakta, oh. Nagguapo a maladaga. Asino ngata ti kaing-ingasna kadata? Saan pay a malasin. Ta kaipaspasngay pay laeng. Sabagay. Ket, kumusta met ti riknam ngay? Narigatanka kadi a nagpasngay? Talaga a narigat ti agpasngay. Nangruna, ket agdadamoak nga aganak. Ala, agbatikayo pay laeng iti anakta ditoy ospital. Ta innak gumatang iti kanem, ken dadduma pay a kasapulam ditoy. No adda problema, awagannak a dagus, ha? Sige. Ngem saanka koma nga agbaybayag, ha? Wen, dika madanagan. Mabiitak laeng. Ay na, nagguapo la ketdin toy apokok aya. Ay na, karuprupak sa met. Tatang, talaga kadi a saanyo a naayaban ni Nanang a mangbisita kaniak? Ay, diak kayaten a piliten ti inam. Dinamagko no kayatna ti sumurot. Ngem dina met kayat. Ngem, ammom, anakko, panagkitak ket nakaamirisen ti inam. Ta kanayonko a masiputan a nauneg ti pampanunotenna. Inton makapapigsaak, Tatang, umayakto agpasiar idiay balay. Saannak ngamin a palubosan ti asawak, ta nasken kano nga agtanggadak pay. Ay, ket wen a, anakko, ta narigaten no mabignatka. Agyamanak, ta nakaumayka, anakko. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, sakbay nga ipulangko ti bulodko a biag. Ania kadin ti ibagbagayo, Nanang? Agpaagaskayo. Ita kadi pay nga addan apokoyo? Mababainak kenka, anakko. Dagiti kakabsatmo, didak pay maasikaso. Saan a bale, Nanang. Addaak ditoy a mangasikaso kadakayo. Ur-urayek laeng ti pammakawanyo kaniak. Siak ti rumbeng nga agkiddaw iti pammakawan, anakko. Napakawankayo, Nanang. Idi pay laeng. Ket agpaagaskayo para ditoy apokoyo. Diak la impagarup a sika gayam nga anakko ti katan-okan iti panagpuspuso. Uray ibagbagak idi a nakapuy ti utekmo. Impaagasmi ni nanangko, Mr. Lonely, ket ita, iti anakko a bumawbawi. Makitak ti nalaus a panangipategna iti apokona. Agingga laengen ditoy ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Mara. Mara, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam, ket saludoak kenka, gapu ta saanka a nagimula iti sakit ti nakem iti inam. Ala, itultuloymo ti agbalin a nasayaat nga anak. Ta ti nasayaat nga anak, paraburan ti Apo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Mara iti probinsia ti La Union. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.